Vawleicung hmunkip ummi CBH channel an rak kan leng tawntu Laihritlai miphun hawidawt hna nan dam dih hna maw? Kan van live lonak sau. Tutan hi live in podcast bantukin upload in ka van chim la ka ti ko nain tutan hi live in ka van thlah i zei si poah kan live thlah lonak le kan active lonak sau i zei si poah share nak van kan bawm ula tutan Falam phu in ralhrang rak kaimi hna kong mi tampi nih ka hin Falam khuachung ah ralhrang lut cang ti bantuk kha an van ṭial an van ṭial len hopaoh nih van chim len si i cucu a dik ma dik lo timi hi ka hin keimah nih ṭha tein ralbawi le nak ka tuah i cu ahcun an ka chimh ning te kha tutan ah van chim le mipi sinah van theihter kha ka duh. Zeicah kan ti si ahcun online ah hin biadik lo le mipi nih kan page kan leng hna seh law mipi nih ti bantukin khi thawngpang thet ai lap tukmi kan tam tuk. Cucaah cun hika hin biadik deuh hi van ṭanpi i van chim hi a ṭha rua ting ka ruah caah khan tutan hi live in ka van chimnak si. Zei si poah ah kan active lonak sau i share nak zong van bawm u law mi tam deuh nan theih khawhnak ding kha ti kha ka han van chim ka duh. Hika hin map ka van langhter mi hi van zoh u law tutan ah hin ralhrang hi Falam lut ding in hmun kaa kip in an van kan fuh i cucu kan kham ning dan hi a hmasa ah van langhter ka duh. Le Falam cu hika ka hin nan van hmuh i map chung tein nan van hmuh i Falam hi si i hika hin var pi kha si. Cun hika hin khuangli tang te ah khin Hlawnmual timi kha si. Ka hin Surbung si i a tang ah hin vei kha um rih i A tang khuate hi nan van hmuh lai. A senmi te kulh bia hin mi zong hin ralhrang um ṭhan rih. A kemkip hin a van kan fuh i Falam kha lak ṭhan an timhmi si. Cucaah cun zei si poah ah mipi hna nih kan lung a dongh lo ding le mipi hna kan thazaang chuah a hau. Le tuten ah hin mi tampi nih media nan van kau tikah Falam khuachung an lut cang an ti ti lau lengmang mipi hna an van kan hloh tikah hin cucu khoika len dah si ti si ahcun hika var i a rak lutmi hna hi var i ummi hna hi CB nih an kham i cucu CB nih hin var hlei var hin an kham cun Khuangli tang deuh in Hlawnmual timi ah hin CC Chinland Council Chin nih an kham i cun hika hin Sumrang khua hin kanmah CC nih an kham rih le hmun thum in atu hi kham si. Cucu ralkap thazaang hi zeizat dah si ti si ahcun atu i a cung i khuangli tang deuh te i hmia ka chiahnak hi zathum in zali karlak an si i cun hika hin Sumrang khua lei hin zathum zali karlak an si ve ṭhiamṭhiam. Cun hika hin var lei a rak fuhmi hna var lei in a rak kaimi hi minung zahnih in zathum karlak hrawng thazaang an si. An dawng te kan fonh si ahcun zei si poah thongkhat reng lo thazaang nih tutan ah van kan fuhmi si. Le a tlang thlurpi in thongkhat reng lo nih hin zeitindah hika tiang Falam lak ṭhan ding hin khuapi hi an rak fuh timi hi mi tampi nih kan ruah ding si. Le CB nih hin an khamnak lei hi nizan ti ni ah khan an kap i biatak te an kap i CB lei kha minung thazaang a tlawm deuh kan ti lai maw? Cucaah cun no an van soh i CB nih an khamnak kha an van pah khawh hna i macu ahcun Falam in ai hlat Falam in var karlak ah hin Falam le var karlak ah hin Falam in meng meng thum meng li karlak ah hin atu ralhrang an um le hmai zong an van nawr ngam ve hlei lo hnu zong an tolh hlei lo te khan ralhrang khan um le cu cu cun mipi Chin media dang pawl nih khan tu bantukin Falam khuachung an lut cang Falam khuachung ah ralhrang an lut ti bantuk kha an van ṭial i mipi zong tampi kan lau ngai a laumi zong um keimah zong ka lau pah ve i si ahcun ka ti i tu ti tu rian kan ṭuan pah ah khan ramchung lei hika han ralbawi kan theihmi hna ralhmun ummi kha ka hei chawnh hna tikah a tu tiang cu Falam ah an lut rih lo ti sina belte in atu i an van ka chim rihmi cu zeidah si ti cun hika hin Surbung Khuangli lei in rak lutmi hna hi Khuangli lei in a rak lutmi hna Falam rak fuhmi hna kan ti lam ah Surbung lei luh rak timi hna hi biatak tein kahdohnak kan tuah i atu hi Vuaithual in bomb vanlawng in bomb an kan thlak cuahmah ti kha hika hin ramchung lei thawng an kan thenmi si. Le cucaah cun tuten ah mipi hna tampi nan van lau men lai. Ralhrang Falam khuachung an lut cang timi tu kha cu thawng dik lomi si i Falam khuachung ngaingai cu an lut lo. Sihmanhsehlaw hi atu April ni 23 atu caan tiang ah cun an lut rih lo. Sihmanhsehlaw luh cu an lut te ko lai. Zeicah ti kan si si ahcun kan thazaang le an thazaang kha ai den tuk tikah cucu minung mipi lei zong a biapit ve bantuk khan mipi nih kan thazaang kan chuah khawh ve lo i mipi lei nih an lut ko cang ti lungdongh bantuk in kan um si ahcun hi ti bantuk in Falam khuachung zong an lut ṭhan te ko lai i Falam an luh tikah kan Falam khuapi Chin khualipi pakhat a si ve mi Falam zong hi zohchia khan hru zong in khuachung ah kahdohnak um ti lai i ai rawkral kho te ding mi si ti zong kha ka hin van chim hna ka duh le tuten ah hin zei ruangah CB ai timi hna nih Falam khuapi cu an rak lak cang i cu an lakmi cu kilven le ṭha tein hruainak le uknak ukhruainak kha ṭha tein tuah loin tu bantukin khamnak ah thazaang chuah loin thlanglei i an unau an hawikom hna tu tidim lak ding in an i timh ṭhan timi hi biatak tein khuaruah a hau. Zeicah kan ti cu atu tan ah hin CB nih var in an khammi hi a biapit tuk tikah hika hin an van pah si ahcun Falam khuachung an van luh khawh si ahcun hika hin Surbung lei hi kan an van nam ṭhan lai. Makha an van nam tikah ralkap thazaang kha kamkhat le kamkhat kha hika hin sum sumhrang lei zong an van fun cang lai i ralkap thazaang kha a ṭhawng chinchin hoi lai. Zathum kha an van fonh ṭhan si ahcun zali zathum le khattelei sumhrang lei ralkap thazaang kha le hika hin val lei thazaang kha an van fonh kho cang lai i cucaah cun hika hin kan ralkap hna CB in si zongah Chinland Council lei si zongah an karceh in an karlak ah tihin an ertonh cang lai kanmah kan ralkap caah zong ṭihnung ngai mi si. Cucaah cun CB ai timi hna zong nih tutan ah Falam kham ding ralhrang an lak ciami an hmunhma biatak te kham dingmi le ralhrang nih an van fuh cuahmah komi kham dingmi ah kham a timh lo i ralkap thazaang tlawmpal te lawng hika hin an chiah hna i tidim tu kah ding kah an timhmi hi biatak tein khua ruah a hau ngaimi si. Cucu keimah nih ka hmuh ning ah zeidah a si ti si ahcun CB ai timi hna nih hin online i bia an chim lengmang mi an rel lengmang mi kan theihmi cu zeidah a si ti si ahcun Chin ram ah Chinland Council nakin Chin ralkap sakhan kan lakmi tam deuh timi kha an chim pengmi si. Zei ruang ka ti si cu tuten zong Tidim Falam hi kham loin Tidim an kah tikah hin kah an timhmi hi credit khan duh tinak si ko. Cu credit an duhmi cu zeidah si kan ti si zeidah ka van purh khawh le purh dah khawhmi si ti si ahcun Tidim hi kan lak lai i Mi Aung Hlaing cu cozah a ser cang caah Mi Aung Hlaing cu cozah a ser cang caah President a si cang caah biaruahnak ah kan auh lai i kha Chin ram ah hin CNF CNA nakin Chinland Council Chinland Council ai timi nakin Chin cozah nakin kanmah nih hmunhma le kan teinak hmunhma a tam deuh caah hin biaruahnak kanmah tu kan tuah timi khi an i tim deuh rua tiin ka ruah. Le cucaah cun zei ruang cu cu na chim khawh cutin cun na van purh dah khawh ziah nan ka ti men lai. Purh dah khawh ummi cu an lak ciami an hmunhma tutan ah an hmunhma Falam hi biatak te kham kilven mipi cozah cozah zong sernak ukhruainak zong tuah hmasa loin Tidim hi ziah nam nam an timh hmasa. Mah khakha a fiang komi cu zeicah ti si cun credit kha an duh i kan credit hi mi online sin ah hin ṭha sehlaw kan credit hi mi online nih kan ṭih sehlaw kan thazaang hi kan ṭih sehlaw mi online tu nih kanmah tu biaruahnak kan pe sehlaw kan hmun lam hma Chinland Council hmunhma nei lo ding in kanmah tu nih kan pawn chuah la timi lungthin kha an ngeihmi si ko. Mi online sinah hmaihngalnak ding le an i timhmi kha si. Cucu a fiang komi cu tuten vari a hung kaimi hna ralkap thazaang ralhrang zahnih zathum karlak khi kham khawh dingmi ah khi ka khin an thazaang fut loin Tidim lei lak ding tu in an thazaang an fut. Cucu hika hin Chin mipi zong nih kan ruah ding si. Ramkip ummi supporter zong nih ma cucu nan van fian ding ah ka van chim duhmi si. Kha tuan zong ah timi te hna zong nih zeitin dah an ti Falam an lak khawh ah Nepiro tiang kan phan lai an ti. Lak lawng kha biapi lo uk hruainak kan lak ciami kilven le hmunhma kha sersiam khawh ding kha mipi hna nih an inn le lo an kir khawh ding kha biapi tuk ve. Le tuten ah Falam khuachung an luh ṭhan hoi sual si ahcun hika hin Falam i inn le lo ai rawk lomi vialte hi an chiatchuah viar la. Ai rawk viar dingmi si. Cucaah cun mipi hna zong nih kan ruah dingmi cu tutan ah Tidim hi kah hmasat loin CB sin zong hin ngaw kan chuah deuh a hau. Falam hi kan dawt le Falam hi kan kan kilven duh taktak ding si ahcun mipi hna kan aw kan chuah a hau. Falam kilvennak dingah CB a timi hna le CC an timi hna nih tuten ah CC nih hmun hnih an kham. CB nih var lei an kham. Atu ten ah var lei in CB khamnak lei in an van kam pah cang tikah Falam khuachung an luh Falam le var ca in nei cang tikah kan tlawmpal an lut kho cang ding si. Cucu ahcun biatak tein an khauh. Tuten zong tidim kah tim loin a riannak kir i tuten hi an hnu lei zong van zuan hnawh ding si. Le credit hi an duh deuh kho ti hi ruahmi cu a si. Le cucu ka chim tikah ziah a dik lomi si ti zong khi a ka soisel min um ko la. Soisel khawh si. Zeicahtiah kan si ahcun ruah khawh ummi cu Falam an lak ciami an kilven lo caah cun dakaw cutin Tidim tu cu a thar tu va lak ṭhan an tim cu le mi online kan sinah hmai hngal dingmi khan duhmi si ko cu. Le cucaah cun tuten ah hin mipi zong nih CB pawl sinah hin CB a timi hna sinah hin kan aw kan chuah deuh ha. Cun mipi zong nih cheukhat kan pale hna zong khi zahau lei kan timi hna zong cheukhat zong nih ca nan ṭialmi tete ah Falam a thi cangmi a nung ṭhan lai nan ti. Ziah a nun ṭhan lai? CNDF le CB a timi hna nih nunnak tampi pek in an rak lakmi hmun le hma Chin kan khualipi pei si thisen nunnak tampi mah tein khuakhan lairel khawhnak dingah ṭha tein thisen nunnak pek in ṭha tein miphun dang zong mi peng dang zong a sawm in AA tiang zong sawm in cun pei an khammi si cu ziah nan fale te hna nan fa nau le te thisen le nunnak in an nunnak pek in an khammi ziah zei nan rel piak hna lo Falam kanmah te ukhruainak kan tuah kho cang lai kan timi ah nanmah lila tu nih upa lila tu nih kha zeitin nan ti rih kan Falam pi a nung ṭhan cang lai ti bantuk hna nan ti ziah thisen nunnak an pekmi zei nan rak rel lo kan lungput hi ruat u CNDF le CNO le CBA timi hna zong nan pa le te cheukhat nih zei an lungput hi zeitu thla cawnpiak an hau le cucaah cun tuten ah Chin ral kan khamnak ti ah hin biatak tein kan thazaang chuah hau. Falam kan ven khawh si ahcun kan dohthlennak hi kan Chin mipi nih kanmah te zalennak hi kan hmuh khawh dingmi ah hin zakhat cung 80 ai fiangmi si. Zeicah ti cun ka hin lai tampi rel. Cucu zeitin thla si khawh ti si ahcun an van kan nam tikah Chin nih Chin miphun nih Chin miphun nih vanlawng tlik khawhnak le vanlawng ṭum khawhnak kan ngeihmi cu Surbung Airport si. Cucu Falam khua he nei timi si. Zei ruangah mi online nih tuten ah ralkap thazaang mah tluk tam hin ka lei hin a fuh Mindat lei zong fuh ko loin a hi ka lei hin ziah direct na fuh ti si ahcun Surbung ah hin hmunhma an lak lai i hika Falam an luh khawh cun ralkap thazaang a van na fun lai i Surbung an lut lai. Surbung kha control an timh lai. Falam khuachung zong control an tim lai lo i Surbung kha van control lai. Surbung an control cun zeidah tuah rih lai ti si cun hriamnam kha tampi ai chap ai chap ai chap ai chap ko lai. A chap a chap lai i khi ka khin khoi ka lei thlanam lai. A namnak dingmi cu ai fiang viar cang si. Tio, Rih si zongah chaklei Chinram chaklei paoh kha cu control khawh colh ding ai tim colh lai. Makha hnu ah khan Tio le Rihkhawdar lei kha a kham lai i kham ding khan thazaang van chuah lai i khika khan ralkap hriamnam uaithual tete in si zongah ralkap hriamnam kha a chiah a chiah lai khika hmunhma fek ṭhup in a ser hnu ah khan Rih le Tio lei kha a van nam ṭhan lai. A van nam tikah khika lei kha zei ruang thlah biapi a chiah ti si ahcun India hi settuainak ding ah India hi pehtlaihnak ding kha duhmi si. Tuten ah hi bantuk i a nammi zong ralkap thazaang a van nammi zong hi zei ruang si si ti si ahcun India cozah nih tampi pressure a pek kan ti la cu mi hi zong ti khawh si. Zeicahtiah khi ka lei khin Kawl ralkap he Mi Aung Hlaing le India Mizoram le a pehtlaihnak kha satu pehtlaihnak kha a ṭhat ti lo caah khan khi ka lei khan anmah nih hmun a kham kho paoh ti khan thazaang a pek te ding si caah kanmah nih atu tan ah kan kham khawh ve si ahcun Falam hi lut kho lo ding in CB in si zong CC he fon in ṭha te kan kham khawh si si ahcun hi kan kham khawh si ahcun India zong nih hin kha Chin hriamtlai mi hna bia kan ruahnak ding le anmah nih a kan bawmhnak ding hin tampi lam um ve. Cucaah cun mipi hna kan lungdong hlah seh, kan thazaang ṭhawng hna usih. CB lei thazaang pekmi zong siseh, CC lei thazaang pekmi zong siseh, tuten Falam kham hi a biapi. Falam kham i Surbung airport ah ralkap nih hmunhma an khuar khawh lo si ahcun kan dohthlennak hi sullam a ngei taktakmi dohthlennak ding si i hi hi biatak tein khua kan ruah hau. Cucu si lo i ah Falam khuachung man lut ko su cang su teh tiin lungdong le hnukir ding phun kan um si si ahcun kan dohthlennak muisam kan timi kan rak kalpimi thazaang kan rak chuahmi vialte kha pakpalawng dih dih si. Mino hna le thisen nunnak an rak piakmi vialte kan ralkap hna nih nunnak an piakmi vialte ni inn le lo kan an piakmi vialte kan biakinn ai hrawkmi vialte nuhmei ngakṭah in kan um dihmi vialte kha pakpalawng dih ding si. Cucaah cun tutan ah hin thazaang thawng in biatak tein lungrual in CBA, CCA ti zong um ti hlah seh. Hmunkhat ah ralkap thazaang siseh, CDFA, CNA ti zong um hlah seh. Supporting vialte fun diu CB le CB supporting si zong ah CDF supporting si ah CNA supporting si zong hmunkhat ah fun hna usih law thazaang hmunkhat thang hna usih. Chin ram sersiam hna usih. Chin ram kilviang hna usih. Kan dohmi pakhat ai khatmi ah kan lam kalnak ai dangmi kha atu a fon a za cang ti kha ka bia rak chim pengmi si kan fonh dih hau timi kha. Le cucaah cun tuten ah mipi hna hika hin tuten ah an van update an van ka pekmi cu zeidah si ti si ahcun atu Surbung lut ding in Hlawnmual ah kahdohnak biatak te fak in atu Jack Vanlong in le Wai in bomb a thlak thluahmah hna seh. Cucaah cun na umnak cio in minute pakhat pahnih cio maw second pahnih pathum cio zong kan ralkap himnak ding caah khan zei si zong ah thla rak cam cio ti zong kha ka hin van na chimh hna thlacamnak van na sawm hna ka duh. Le tuten ah CB nih var kham ding i thazaang an chuah lomi kong ah hin ka chim na cha bantukin credit khan duh ka ti. A pahnihnak ah Puite zong hika hin Hualngo CDF lei zong biatak tein Rih khuadar lei zong kan nam hau. Kan ralrin hau. Cucu zeidah kan ralrin hau ti si ahcun hika CB ai timi hna an si zongah mino biachim dang nal deuh lawng tein si ve pa an smart real an smart dih hna. Cu ve bantuk cun Tidim kan nam la an timi ah hin nam loin Puite kha Hualngo na hmunhma kha van na det van na det deuh ziahmah van na det ziahmah hna i a donghnak nanmah tu pawn chuah fawite inn zu nih lo zu pawn chuah ti bantuk kha fawite caah hmunhma tidim kahnak dingah hmunhma kan pe u hika cu kan van la ta ko la hika zawn te cu hmunhma kan van khuar ta ko la tinak bantuk hna um sual ahcun upa pawl hna kha kan ruah thiam hau mu. Zeicahtiah cun voikhatnak kan tonmi nih hin thil hi fiannak kan pe seh, lungfimnak kan pe seh. Cu ve bantukin tuten ah CBA timi hna zong tuten ah ralkap thazaang kan fun lo i ralkap Chin hriamtlaimi hna hmunkhat thazaang kan fun lo i Mi Aung Hlaing sinah mithmai hngalnak le mi Aung Hlaing nih kanmah tu biaruahnak kan sawm te seh ti bantuk ruahnak kan ngeihmi um sual si ahcun khah bia nan ruah kho lai maw? Ruah kho lai ruah kho la maw? Nan timi CDF si zongah dohthlennak pau dohthlennak nu i hriam a tlaimi vialte dih kan biahrang dem zeidah si? Hi uknak ṭhalo hramhram uknak a lami cu a hram bak in kan bongh lai ti dih si kho hopoh nih. A hram kan bongh lai nan ti dih ti dih cio si. Na mipi sinah na kan chimh dihmi vialte nan chim dih vialte kha philh hlah u. Mi online bia ruah kho ding nan si hna maw? Ziah a hram kan bongh lai kan timi cu biaruahnak cabuai cung ma kan kal lai. Kan kal hna lai maw? Kal ding si lo. A hram kan bongh lai kan ti. Kan mino hna nan ral tuk tu hawi le kan miphun nan hawi hriamtlai vialte an nunnak an pekmi ah an thlan an ruak hmai ah meithal nan put i zeidah bia nan chim? Na kaltakmi na lim ta lomi lo hma cu kanmah rian nan sin te. Si ahcun kha nunnak pek dingmi ah nan ready hna maw? Nunnak pek dingin na pasal nih a nunnak a pek cangmi nuhmei ngakṭah a chungkhar vialte a chiah cangmi hna ziah nang biaruahnak na kal lai. Nepi ruang hrawnghrang i va tlon va len i inn tang i aircon tang i vum kha maw na mitthlam na suai deuh lai. Na hawipa, na pasal ṭha hawi, rawl na ei ṭimi, tinṭan na kai ṭimi, a ruak cung i bia na chimmi te kha kha ralkap CDF nan si zongah hriamtlai vialte pau dothlennak i a zaammi vialte hna zong tuak u. Van tuak hna usih. Delhi kan zaam, Aizawl kan zaam, Malaysia kan zaam. An thlan an ruak cung bak ah na pasal hawi a nunnak a pek lio i na lim ta lomi lohma cu keimah nih ka van zulh lai kan ti ṭung le ziah kan hawipa a nunnak a liammi a thlan a ruak cungah a thlan khur kam i bia kan chimmi ziah kan hlen ṭung. A thi cang le thei lo sihmanhsehlaw nangmah tu nai hleng. Ralkap thazaang nan zaam hleihlei ah khin CDF pawl zong si nan zaam hleihlei kan mah paw tel cawm law tha. Aizawl zong ah nan chungkhar salo nih cawm an hau. Delhi zong nan chungkhar salo nih cawm an hau. Nan zamnak hmun nan paw tel cawm u law tha. Kha zam hmanh u law hriam nan rak tlai i nan nan sining nan background nan tuanbia kha tlau hlei lo. Tuten ah Falam kan kham khawh lo i ralhrang thazaang kan ṭhawn lo si ahcun a kan nawr viar la tiah ka rak chim cang kha. A kan nawr viar la. Surbung ah hmunhma a khual lai i hi Surbung in hriamnam thazaang vanlawng a ṭum khawh caah vanlawng in thazaang a chap chap lai i hika hin a duhnak hmunhma paoh ralkap thazaang a chap cang. Hika hin hmunhma a vei cang la. Cucaah cun Thantlang peng zong luat lo, Hakha peng zong luat lo, Falam peng zong luat lo, Tidim peng zong luat lo, thlanglei le tlang zong luat ti lo. Chinland Council, Chinland Government nih naitan ah ralkap ṭuan ding in mi dawhnak training kai ding auh hna. Mi nu le pa zong nih live tiang in video record tiang nan tuah le nan thlah kha dik. Si ahcun atu ah hin na rak ngaih ve ṭheo lai i nan fa kan fa nau le te ralkap thazaang ralkap thazaang hriam kan tlai ve vek cang i kan doh vai vek cang i tuten ah ralkap thazaang ṭhawng lo ding in na duh ko si ahcun a kan nawr te lai khoika thla na phak ve hlei lai. Kha CNF CNA hi tiah kan thangchiat hna. Chinland Council le kan ti kan thangchiat hna. Kha si ahcun CNF kan pale te nih na kan thangchiat tuk mipi zei mipi nih zei na kan rel ti lo. Si ahcun kan nih cu kan din cang lai ti usi law Chinram ho nih thlah a kan kham piak lai. Zalong ei min Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng kal dih hna si law kha nan fa nau le te CNF CNA ti nan soisel mi hna nan hlam than hna la maw? Kan hlam than hna la maw? Nan khua kan khua cio nih ralkap thazaang CDF si zongah CNF CNA si zongah an ṭhawn dak ding thazaang chuah dihmi lawng te kan si. Kawl ralhrang nih an theih viar. Min list an ngei viar. An hong lai e nan khua ah ai pehtlaimi na si an ti lai le a kan tlaih viar la kan hrem viar ko la. Na luat hlei lo ka luat ve hlei lo. Cucaah cun CNF CNA soisel zong ngol hna usih. CDF soisel ngol hna usih. A biapi mi cu hmunkhat ah thazaang kan chuah ding i hmunkhat ah kan kalṭi dingmi biapi. A dil na a set hna zong para thlei ti awk in ralkap thazaang ṭhawn vial duh ṭung i Chinram luatnak ding le duh ṭung i mah nih ralkap ṭuan huam lo kha ziah ramleng na um le mah tin na chim khawh na ka ti mi le ziah kan inn an ra le ralkap ṭuan ding cu ka si kho lo nain ralkap caah tangka mah zat nan thawh la ti cu ka inn chung bak ah hong ka luh hnawh le ziah tangka cu ka phone ko ṭung kan thawh ko ramleng hmanh te ralkap kan ṭuan cu ziah ram chung ummi nu le pa hna Hi kan dohthlennak kan tuahmi thah hi pakpalawng a si lonak ding Thantlang le bang caciam dih cang cu kha Hakha peng minung zazat thla bom an thlak hnawh hna. Falam peng Tidim a kang. Hihi pakpalawng si lonak ding cu ralkap thazaang hi biatak te kan ṭhawn kan ṭhawn lo cu hi mi online nih hin fawi ta zaang te cun a kan ngol hnawh ve la lo. Biaruahnak zong khi zei kan ti la a lung zong thul ve hlei lo. A kan nam peng ve ko la, kan nam peng la. A dermi paoh kha a donghnak a sungmi kan si la. Kan nih nih kan miphun ning in kan hla le kan bia cun kan pupa kan pupa hmanh nih fei le nam in Mirang ral cu an doh cu an hriamnam ai dang tuk nain tutan ah khoi tuchan ah kan i khing khang ko ko cu teh kum nga kan kal chungmi ah cucaah cun tutan ah hin biatak tein ṭhawng hna usih thazaang chuah ṭhan hna usih cu lo ahcun tutan i Falam kan luhter khawh hna sual si ahcun hi kan dohthlennak pakpalawng si dingmi si ko caah biatak tein kan thazaang ṭhawn hau. A hnu cang, a tlai cang timi um lai. A timi zong kan um lai. Sihmanhsehleh a tlai lo. A tlai timi pakhat hmanh zei um lo. Cucaah cun tuten ni kan funtom khawh ṭhan si ahcun mi hi a hram ma thok bantukin ralkap tin training rak kai dih cangmi hna kan si i kan funtom khawh si ahcun ma cucu comment pakhat kan kal mi chung in kan chawva van phun i kan thazaang van kalter ding lawng si ko cang. Cucaah cun ahohmanh lungdong hna hlah usih. Tuten ah surbung kan luhter khawh sualmi tu nih hin pakpalawng sinak tu kan chuahpi lai. Surbung kan luhter khawh lonak ding ahcun nangmah na chawva zong biapi i na hmurka zong biapi. Pakhat le pakhat kan soiselmi tu hi ngol cang hna usih. Pakhat le pakhat tu thazaang pe hna usih law hmunkhat ah kalṭi hna usih ti kha tuten van chim ka duh i a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun tuten Falam i a lut timi ralhrang an lut an timi hi an lut rih lo. Var ah CB nih an khammi tu an van pah khawh i Macu an pahmi tu cu mi tampi media nih a lut kho cang ti bantukin ca an ṭialmi tu si. Tuten Falam lut ding ahhin CC nih hmun hnih kan kham i CB nih hmun khat an kham. CB nih var lei in an kham i CC nih khuangli tang khuangli tang deuh khua i Hlawnmual timi khua hin atu ralhrang an um i mihi pawng hin CB nih CC nih an kham. Cun Sumhrang khua hin ralhrang an um ve rih i cuka cun hika hin kanmah CC ralkap nih an kham ve rih mi si le CB le Chin CC tiin kan kham ṭi i cucu ahcun val lei tu in ralkap thazaang nih ralhrang tu nih CB kha an van nam khawh hna i cu ruangah cun atu ten ah media tampi le mi tampi zong nih ralhrang an lut kho cang Falam ah ti bantuk kha an ṭhialmi si. An lut kho rih lo, nan tha chi hlah. Falam lei penh zong nan kal ngam ve rih lo. Falam in meng thum, meng li ai duhnak ah ralhrang cu hnu zong kir ve lo, hmai zong kir ve lo in cuka cun an um ko timi kha ka hin Chin mipi hna CBA channel rak lengtu hna nan sinah van chim ka duhmi si. Cucaah cun kan lungthin ṭhawng seh, kan lungthin ṭhawn bantukin kan chawva pe hna usih law kan ralkap ṭhawnnak dingah hmai ah kal chinchin hna usih, lungdong hna usih timi kha ka hin rak ngaitu vialte hna kan chim ka duhmi si. Ka zohtu vialte kan active lonak he kan von cawlcangh lonak sauna vialte tutan ah ka zohtu zong nan von tam ngai kai lawm. Thazaang nan kan peknak thawngin kanmah zong te bantukin ka kan chim kan rel khawhmi si ti kha van chim ka duh chih. A ka zohtu vialte thaizan ah kan tong ṭhan te lai. Chun ṭha mang ṭha rin hau.